dalam kitab tafsir, bak surat Luqman, Allah Taala neubri gambaran naseuhat Luqmanul Hakim nyang bijak keupada aneuk. Nyang biasa tadeungoe-deungoe lé tanyoe geupeugah lé gurée-gurée watée khutubah. Sering that Luqmanul Hakim menasihati anaknya dengan kata-kata bijak. Soe lé Luqmanul Hakim nyan? Soe lé Luqmanul Hakim nyan? Luqmanul Hakim, gobnyan adalah keuluwarga deungon Nabi Allah Musa. Na nyang peugah seupupu. Mak Nabi Musa deungon mak Luqmanul Hakim seupupu. Ha, Luqmanul Hakim peundapat nyang kuat gobnyan nabi ka rasul. Nyang keujeuet gobnyan peulajaran nyang geuteumé daripada Jibril, watée geupeubeuet gobnyan lé Jibril ataupun geubi wahyu pribadi keupada gobnyan, gobnyan hana umat geuh. Nyang na geupeugah tok keu aneuk droe geuh. Jadi, meunyoe tabuka dalam Al-Quran bak surat Luqman, nyan semuanya naseuhat. Neuabadikan naseuhat Luqmanul Hakim keupada aneuk, keupada geutanyoe. Ha. Sampai-sampai na dalam Al-Quran, sering that Luqmanul Hakim geuhôi aneuk geuh, "Ya bunayya. Ya bunayya, aqimis shalah. Ya bunayya, la tusyrik billah. Inna syirka la zulmun azim." Nyan dalam Al-Quran meunan. Óh lheueh nyan geupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk, "Ya bunayya, aqimis shalah, wa'mur bil ma'ruf, wanha 'anil munkar, wasbir 'ala ma asabaka, inna zalika min azmil umur." Hai aneuk meutuwah, lôn naseuhat gata aneuk, bék sampai desya lôn deungon Allah. Nyoe lôn, lôn peugah bak ureuëng droen malam nyoe geulantoe geupeugah lé ayah aneuk. He. Geulantoe geupeugah lé ureuëng syik droen, kadang-kadang ureuëng syik geutanyoe na nyang mantong na, na nyang ka geuwoe bak Allah, hana seumpat geupeugah, ataupun hana geuteungoh peugah. Karena geutanyoe terlahirkan bukan dalam keuluwarga ureuëng nyang le iéleumé agama. Nyang keujeuet tamita keudroe teuh uroe nyoe bacut-bacut. Bék neuba-ba watée. Nyoe uroe nyoe ka geutueng tanyoe lé ayah, neujak beurajin. Bék sampai geutanyong bak lôn teuh lé ayah. Nyan ayah awak nyoe ya ék beuet, na dua goe hameh peuyak payang-ayang lôn. Ha, teuma nyan hana geutegur lom. Alhamdulillah. Ha, singoh tailah daya, tapaksa droe, beutareumpok jak simalam treuk. Malam Rabu. Keudeh bak Abi. Abi neuseumeubeuet malam Rabu. Ideh lôn teungoh. Ha, teuma nyoe untuk seumeuntara nyoe ka tacok lé dua malam minggu deungon hameh. Alhamdulillah. Ôm nyang ék tatamah malam Senin, siat sagai. Sabab na treb-treb beuet na. Tajak ju lheueh maghrib, tameuteubiet-teubiet, até ka ramé-ramé ka mangat. Ha, tapi beuet deh siat, poh 9 ka treun, ada apa laén, poh 9 sit treun. Teulat that siteungoh 10. Tawoe tajieb kupi. Meunyoe hana tapeugrak droe teuh, nyan hana. Dan bék na daripada geutanyoe, watée na ureuëng nyang pakat, geutanyoe taanggab ureuëng nyang pakat nyan keu gura-gura. Tapeugah, "Hai pu, taék beuet keudeh bak Abi malam nyoe teumalam, ataupun taék beuet keudeh bak ayah." Gét, teungku jak aju, na Honda empat. Ha. Nyang lé ureuëng Maikah hana kajak, sama cit ngon kamé Honda lôn, lôn na phala cit bacut. Ha, ilôn bah kuma agen teuh. Ha, meunyoe katem jak rukok-rukok na bak lôn, nyang bék kamé lôn. Ha, bék meunan. Jadi lé geutanyoe beumeurasa minder teuh di saat leubeh gob bak keubaikan hat dit geutanyoe. Lé Luqmanul Hakim geupeugah bak aneuk, "Ya bunayya, hai aneuk meutuwah, ka sayang keu lôn aneuk. Kiban cara lôn sayang keu droeneuh ayah, aqimis shalah, nyang phon ilée aneuk bék ka tinggai seumayang." Tanyong lé aneuk Luqmanul Hakim, "Limadza? Kenapa ayahku mesti salat? Pakon lôn payah lôn seumayang?" Hai Luqmanul Hakim, aneuk geuh mantong ubit, wajar lah aneuk miet carông jiteumayang. Pakon lôn payah lôn seumayang? Geujaweueb lé Luqmanul Hakim, "Neuk, as-shalah li nafsika, li annaha tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Hai aneuk meutuwah, ka seumayang. Meunyoe ka tanyong bak lôn pakon payah ka seumayang, maka lôn bri thée, lôn peugah bak gata aneuk, "Li anna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Karena deungon taseumayang nyan jiôh gata daripada perbuatan nyang beungéh Allah. Tanyoe hana soe jaga teungku. Nyoe lagée nyang ka tameungieng-ngieng uroe nyoe, meunyoe hana rhot geutanyoe dalam keulompok nyang kana nyang teungoh tapeukong-peukong nyoe, hana barang. Boh inoe neuci bayang lé ureuëng droeneuh. Watée gohlom ureuëng droeneuh teubeuntuk dalam tim lagée tim nyang kana uroe nyoe. Ha, geutanyoe tapeulegal aturan sabe keudroe-droe teuh. Tanyoe hana ikatan dengan siapa-siapa, teutapi geutanyoe uroe nyoe tameupeugét-peugét peuraturan ateueh pribadi teuh. Kon peugét peuraturan ateueh rueng gob, peugét peuraturan ateueh rueng droe. Silapeh, lôn bangga lôn ngon keubeuranian ureuëng droe neucok sikap nyang hana ék beuet, jak cok. Denda na. Karena sayang keu ngon. Dan bék sampai teungoh watée keujadian, beungéh. Kah sigoe lôn hana kuék beuet, teuka ka cok, ka jak peumalée-malée lôn. Keuputusan-keuputusan ramé-ramé. Nyan ngon item jak cok geutanyoe rugoe gob. Rugoe watée bak jak cok geutanyoe. Ureuëng meuninggai lom. Dewan. Malik Muhammad mantong wéh-wéh nyoe. Na sablang. Jadi lé geutanyoe tahargai kebaikan daripada sahabat-sahabat geutanyoe nyang geumeutem-tem untuk meujaga-jaga geutanyoe. Ilôn nyang jeuet lôn peugah sagai, nyang bék, óh watée na ngon itegur geutanyoe, tanyoe ka lalée itegur, nyoe bék sampai putôh ngon, nyoe nyang bék. Ha, hék that bak tamita ngon. Bak tamita ngon jeuet keu ngon susah. Ha, nyang ramé ngon reuloh ngon. Ngon nyang item ngon hék bak tamita. Maka nyoe, ata nyang ka neucok keusimpulan sabe keudroe-droe neuh, lôn ateueh nama pribadi nyang na mampu lôn doa. Ha, dan lôn bantu ubé mampu. Oh neujak na ék beuet, ubé jeuet lôn, lôn peugah. Ha, masalah keu ék tapeubuet lheueh tapeugah paleng kureueng. Meunyoe ka roh geutanyoe ureuëng deungoe, nyan alamat geutanyoe ka roh untuk peubuet. Nyoe malam nyoe taék beuet. Na nyang trok, na nyang hana. Peue atra nyang tabeuet malam nyoe beurtanda Allah telah memilih dirimu untuk mendengar apa yang perlu didengarkan. Han ék taubah langsong, teutapi geutanyoe ka lheueh na pilihan droe teuh. Artinya geuundang tanyoe lé Allah, geumé geutanyoe deungon rahmat Allah Taala bak teumpat peungajian, bak teumpat majlis, taduek tasimak. Watée ka roh tanyoe ureuëng deungoe, nyan peue atra faedah? Allah. Karena dalam ilmu Allah, kita akan termasuk salah satu yang menjalani lagée nyan. Man ék puhan, nyoe payah talakée lom bantuan Allah bak watée nyang laén. Ha, makanya, lé Luqmanul Hakim geukheun aneuëk meutuwah ka seumayang. Bék ka tinggai-tinggai seumayang, pakon ayah payah lôn seumayang? Li'annaha tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Hai aneuëk meutuwah, lôn han ék kujaga kah, nyang jaga kah bék rhot dalam desya adalah seumbahyang gata. Seumayang beubeutôi. Meunyoe hana tadong tameurunoe. Doa seumayang beubeutôi. Seuhebat apapun geutanyoe, han mulia meunyoe hana taseumayang. Meunyoe teukeudi mulia ureuëng hana seumayang, sunggoh Nabi hana kheun. Peue neupeugah lé Rasulullah? "As-shalatu imaduddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Huköm ureuëng tinggai seumayang, ureuëng reuloh agama. Étna bandengan, "At-tarku shalah kal khinzir." Orang yang meninggalkan salat, harganya bagaikan babi yang haram untuk disentuh. Brok that. Siapapun. Teuma bék takheun keu ureuëng syik teuh. Meunteue ureuëng syik tanyoe na seumayang lagée bui droeneuh. Nyan teumeureuka teuh hanjeuet. Ha. Malati tidih hom sabé deuh geudeungoe. Ha, lagée bui yah kée. Ha? Ha, tapuadun teuh. Ha, hanjeuet. Tajak klaim gob, tajak huköm gob, tanyoe hanjeuet. Teutapi atoran agama lagée nyan. Meunyoe ka lheueh ka seumayang aneuëk na peurintah lom. Pakon udeb lam donya nyoe hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan tanyoe deungon Allah, meunyoe peureulée gét hubungan sabe deungon Allah, jangan tinggalkan salat. Óh lheueh nyan na hablum minan nas, nyang hablum minan nas geuboh nan deungon amar ma'ruf nahi mungkar. Peurintah lôn bak gata aneuëk, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil mungkar. Nyang ka keujadian bak gata nyoe taseumayang. Pakon taseumayang? Kareuna nyan urusan gata deungon Allah. Nyang keudua, han glah gata meunyoe teukeudi taseumayang tok, Meunyoe teukeudi hana taarahkan ureuëng laén bak buet keujahatan, han tatem larang ureuëng laén bak buet keujahatan, gata neuk meumasalah deungon Allah. Roh geutanyoe ureuëng sembunyikan agama. Nyang keujeuet ilong lagée bunoe lôn peugah, lôn dukung di ateueh keuputosan nyang gét bak ureuëng droeneuh. Nyang hana jak beuet jak cok. Beurati lé geutanyoe ka tapeugét peuraturan amar ma'ruf nahi mungkar, tameujaga-jaga. Dan nyan peurintah Allah. Kheun aneuëk Luqmanul Hakim, "Pakon ma ayah ilong payah lôn peubuet amar ma'ruf nahi mungkar?" Karena amar ma'ruf nahi mungkar dasar daripada agama. Tugas Nabi menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Kheun aneuëk Luqmanul Hakim, "Ayah, teumakot lôn. Watée lôn, lôn sampaikan keubeunaran, watée lôn, lôn sampaikan nyang namanya keujahatan. Sahabat-sahabat lôn, ureuëng-ureuëng nyang na dalam lingkaran udeb lôn beungéh keu lôn bagi. Paki lôn nyoe hana eu lé ureuëng, sabab lôn ka meuganggu hak ureuëng laén. Ka lôn arahkan ureuëng laén bak ata nyang hana geupiléh lé gobnyan. Lôn pakat jak lôn jak taseumayang. Hai bék lagée nyan, ka lôn peugah beungéh keu lôn bagi. Hana ureuëng nyang mengieng lôn. Kan uroe nyoe lagée nyan masalah ka beurojéh. Gohlom lahé Rasulullah ka lagée nyan geuteumanyong lé ureuëng." Geujaweueb lé Luqmanul Hakim lagée nyang na dalam Al-Quran, "Wasbir ala ma asabaka inna dzalika min azmil umur." Aneuëk meutuwah, bersabarlah terhadap kepahitan, kesakitan yang engkau terima di saat menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Pakon payah lôn saba, ya? "Inna dzalika min azmil umur." Allah sedang mempersiapkan syurga kepadamu. Nya lagée nyan tanyoe tamudeb. Ma bacut-bacut. Dan geukheun lé Luqmanul Hakim bak aneuëk, "Ya bunayya, la ta'khiru taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Hai aneuëk meutuwah, desya nyang kana bék kakeubah keu lusa, bék kakeubah keu singoh. Meunyoe gata tasadari droe beudesya, segera neuk beutaubat. La ta'khiru taubata. Jangan pernah kamu menunda-nunda untuk taubat. Dosa yang telah engkau lakukan, segeralah untuk bertobat. Pakon, Ayah? Li'anna mauta ya'ti baghtatan. Karena kematian datang secara Hai tanyoe boleh taduek ka innalillah lah. Hana teubayang lé geutanyoe. Nyoe uroe nyoe syedara tanyoe nyang woe bak Allah. Barô lheueh neujoh ipat bak sagoe jih. Bak sagoe nyan gohlom neujoh, meutajak gohlom lé geutanyoe. Malam nyoe tadeungoe lom tanyoe, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sidroe-droe woe bak Allah. Maka nyang geunaseuhat geutanyoe, nyang geupeugah bak geutanyoe, tanyoe beusadar, desya nyang geutanyoe lakukan, nyan desya. Beutasadari nyan desya. Meunyoe tateupeue desya, segeralah bertobat. Pakon geuyue tobat? Karena maté terlalu dekat. Étna dekat, hana tathèe tiba-tiba geutanyoe meuninggai. Ha, nyoe nyang ka neuteupeue, nyoe ka taseumayang. Ha, han ék tajamaah meuteukeudi tanyoe ka tajaga watée seumayang. Bék malée peurasaan, bék tapeubeuo badan untuk takada seumayang nyan bacut-bacut. Meuseu lé taseumayang Isya, kada Isya saboh watée. Nyan ka roh tanyoe ureuëng kada seumayang. Walaupun le that mantong watée nyang gohlom takada, bacut-bacut. Singoh watée ka mangat, ka lazat, nyan mangat keudroe. Mandum buet payah tapaksa-paksa, ngat na geutanyoe dalam kebaikan.